Guy, I dey come and reach somewhere. Come on first now. Run o. Jesus! Leave me! Leave me! My God! Ah! Jesus! Nah, leave me, I swear. Jesus! Ah. Junior! Junior! Oh boy, wetin? Junior! How far? Guy, I need your help, eh? Wetin dey inside? Wetin dey inside? Is there... Who is this man in the first place? Wetin dey now? Wetin dey? How far? Oh boy, wetin dey inside? How you take dey do am na? Eh? This thing, they don carry another girl. They don carry another girl. How you take dey do am? Guy, show me something. Oh boy, wetin carry you come? Talk fast, make I enter inside. How you take dey do this thing? Eh? Only you dey carry divine. Only you dey carry success. Only you go carry, omo, only you go carry semi of them. Chai! Guy, help me. Help me. Na divine dey inside there. Hey! Do fast. It is what it is. How you take dey do am? She don hit now. Eh? How you take dey do am? Oh boy, give me 200, make I see front first. 200, just 200. Front, yes. I go transfer for you. Say what? I go transfer. But now come. Guy. Oh, Odogwu. This one, maybe this. But now I give you. Just my face you get. Just ma rub am for my body. Oh, I'm not too. My hand. You get it? And you go follow me. You don't get it. Just like that. That's how you see me. Like this now, I need to just keep this. Woo! Omo, no be shy. May God. No be shy. Just. You say they wise. If I rub am for hand now, they no go fit just like me the way I want. I want see them come plenty. I rub am for my wisdom everywhere. Oh, I'm not too much. Everywhere. All these baddies, you go look at me. Are you playing? What type of playing is this? Ṣé irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Mo dẹ̀ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí. Hey, ọmọ. Let me go catch them young. The earlier we realize this, the earlier every one of you realize this, the better it will be for us. That Nigeria is not. Sweet. How far? How far now? I dey, I wan reach somewhere. Come first now. Run o. Jesus! Leave me! Leave me! Jesus! Jesus! How many times will they tell you before you know that Nigeria is not? Oh my God! Ah! Eh? Jesus! Na father. I don't know any water like any. You dey smoke igbo? Excuse me, what's your name? Young man. Say, leave me, I say. We must learn a lesson.